Please tune in. Daka Petison Daka ni vintu vambiri venifuna kamba muli nyimbo iyi. Serious. Ah, iyi kuiko remix. Kanifisha kiko chimuli remix iyi. Chemba chilanda ati ati olubudi lwa munobe tawafulira president. Nombeza zanga ati uruburi rwa munobe eh robe. Alekurwira kofi. Wafulira kwe chikweti panoli lwa munene. So, iyi nyimbo iyi. Mm. Uh, I think one of the reasons that this song stands out is we know you for ngavamidisa tamubwesha mumangala chezi mungati babebe vichitika but ine semenenza imwe cha sembe vanafutika Wesha wesha. so uh, we know you to be a very quiet and reserved person Yeah. so uh, abantu ngavamidisa fika how do you just manage to uh, to just uh, mwafichabe avoid fichitike veno kuchitika ivomba shani Eh kailira isamkuba ati ilingi umuntu nga when they say something negative about you. Kulapo ili yako nishinakwata plan. mm. Aishiba ati oh so ngasuka ine naisa mwasike so olonse muntu ali kwasona so and then ngani nkwata single olona single yandi drop nisha abantu bale mpera attention. Mm. So kulaba ilingi kulaba ati nga wamwasuka ninshi uleingira fe mu plan yakwe. Oh. Uleingira mu information yakwe. Eh ngani mbora ni ile yako ati mambo konka formation ya mu opponent. Eh so uh, ilingi nga abantu nga balandapo fintu tumwaka kuyileka fe. Mm. Eh, vibe yako yafafe ilabalanda Premature. natural, natural death eh, and then eh, later later on nimbona sashita respond para vyena tavalechitikira nishivena na vankulalo nombona nafugwesha so nomba nomba kuli kuli dc yenamberawo mulo reply yenamberawo serious easy ya ya dc yakudala easy eyo yakudala I- before ijazina amene munapunda before munapunda team kwa marappers nkwala talent iyi ati fusha fena Chef Cleo Eh. or Bobby Valentino eh kwava ma rappers then Eh. kwava talent kindly explain that one so Question ila ayo. oh so ila ati twaliko somewhere then kwasaba ko photoshoot Mm, Eh, kwete kwete ko photoshoot somewhere mm. mbaishire sangwa ati emaphotos nanomba lero so twayamona Eh. chinga nanomba tabalasafya eh tatwayamona pa maphotos and then kulya ku photoshoot yakaena kwali ine Clio Na Bobby Valentino. eh, Bobby Valentino na Bobby Valentino ni nani? Rotimi Ni wewe unaishe Bobby Valentino. Oh, awe. Yeah, awe. Ah, they don't do commercial. No mia sana wereri wereri. Kalife kapa sefe kapa safesa. Bado wampondo at Bobby Valentino twalikete kwaji ya ni shonshi. Those guys came from Eh, outside. Yeah. eh, Ro- kwali- Rotimi na Bobby Valentino. Yeah, kwali ya guys abashire from from America. Mm, Eh, So kwali kyatandarirako imfumo pa state house filia. mm, Opako tuma photos. mm, Eh, so finally for Blanda in the first four lines. mm. I took a photo with the president. Nani kane being nani kane. Chera bing chera. No ifumya. Eh, kwena meno meno avanekisela lyalipuma shafe Cleo or Bobby Valentino kwaba ma-rappers then kwaba Talentino and then iyo yakwachera yapwa and then the next four bars wanomba nambati ndiranda fe pali Gaddafi anonymous Mm. Gaddafi munani kane Aleti. aleso alisona so Yeah. eh ah mboizo nokusabika local shop ya mwantizi pantu tatwale feeling akampani eh so amali wakufa tufintu twakafati twaikele kumutima for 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 some time Mm. ronomba kwasafa tikula tulika kwa one bar Well, if you like a misunderstand because quite this year I'm 2014. oh ninji Yeah, eh, I think to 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 tulande pola ngo captain. ah ya ngafira fino msungana ndati that it's water under the bridge ya tutaka so eh ba tumwa tumwa vanondasani tumwa isule vilonda vya nyofu chilonda chalipola waafo enyapo Eh, Other, otherwise, uh, your album obviously, I think uh, before na number 13, before 14, I think to are 3 million. ah, So serious. we just want to Namuichetekea. Ah, sana fe, sana fe. Otherwise, we just want to congratulate you. On your new album, and then limbi kuleisa na yambi nangu how many do you project before retirement? Retirement, for me, pa chilango kutonkanya pa retirement as an artist. But ifya business limbi ndinatontonkanya pali retirement kaiwana ndati futi polereka futi pafile pamoneka cho muntu aleka. So ine chili nechimoera pali music, chili nechimoera chakupanga music. Futi vingi sana form 4 kuchita mu life fo nshilachita. Fo ndifo music nchiteko, so ine chili fene ponchi. Yeah. Otherwise, tikali nabo ba uno tizabwera for our last part.